so sini kaisa part office udbodon khanyan bari thangi tongo puilano sini part office udbodon khanyan sekang sasi musungui runai sini TTAD sini honorable MDC borom gunang Sar Uma Shankar tabu sini part office ati musungui runai kono Tipramata long live long live long live Tipramata long live long live long live YTA long live long live long live YTA long live long live long live TWF long live long live long live Babagra tabu ini orang dia Rokno ini 1 tarik bisi ketalo 2023 bisi ketalo salo sung ini 17 gulagati assembly ni bisingo kalaijak Chikonsara ADC village oro kaisa sini part office khulungmani panda aboni logo logino tini sini 17 gulagati ni dur to dur program nibo 6 din kamni khana hangka hati barsa kanai abol bai miluino tini oro kaisa part office khulungjaka norok jotono saimano bobagarani dagimungmai जों tabuk nok nok khabunyai sini Greater Tripura Land bahike mannai जों tamukhe tongna nangnai abono portal khlai tongo kok biri tongo aboni sathai sathai जों saimano party khlaina ningke sini asugui kok salaijaknai rok nango sini kok sabnan rok bobe hani bagi tini oro guruttopurno kaisa padobi উদ্বোধন khlaijaka जों oro tini isomai baksa tongo sini gulagati amsanino sini young energetic leader Manov Devarma Tangosini district president Omrit Devarma Golagati block president Protest Devarma YTF TWF tei joto leaders from tomayo oro norok jotono nogo sung thamjaka kompiyai sung truk bahikano abgoi tini or Chikonsaran pore sung tini poro thangna Pormundogor thangnai tini whole night khlainai sung sini samungno khlan chimi cheng Hambai Pulana ang Happy New Year 2023 no jotona nang hambai aparo bisiketal sini New Year dinana seng tini aro patok bisu bron khajaka Chikonsara wo angke patok bis belai dorkar sini patok bisu bron khajaka sini borom gonang Uma Shankar Devarma NDC tai tini bai sojin solikha Tanai sadai sarang simi seng noga haboi sini kata tipalani awareness program tai thanjo tong hinai seng konung narkmani no tini ora Chikonsara sopaikia seng noga haboi borok ni je sini borok pabung ni je respond mangkha borok sawoje thancha seng jotno tongnai tai ini prenglia tangai hingga ke sini bubagra satabuk sini bagai soba khai tong ke seng tangai moras no logiri yang nai ke sini bubagan logina seng tong nai hini jotono kok reka dur program pa ke kha khoyo sini sotonong gulagatiwo tini tai tipramo thobade tai onno kono kaisa mothaba party tonglak ke seng abon nayu 100% je sini borok tong nai jotono tipramo thobo phaiei bubagan logina nangtheng seng abon nayo sini dinio Chikonsara paikha tabuk Hirapur Jogaibari tai Pormonogor khanangnai ampore last sajing agini sajak gulidayo ge tini abono teisa kobuna musungo jot sini tipasa tongnai rongno bisas kai sotonong gulagati jara tongnai tipasa rongno tai kubuni dofane borong nobo tini o jaga thancho phaidi bubangan logiriti sini tipasan ekano lama thanta tongke sini gerati paran permanent solution dimanai hambai